Le long de la Carouge. Le sentier naît tout à coup parmi les roseaux morts, et le bosquet commence. Il y a toujours, pareil à des dalles de pierre jaune, les troncs sciés tout près de terre où l'on s'assied, les mains traînant parmi les feuilles. J'attends. Voici combien d'années que j'attends. Et quelle réponse! Hors des feuilles sèches, dorées, bleues, grises comme le pin, l'ardoise ou la toile, pointent les fuseaux des plantes neuves. Deux tiges de bois gentil balancent leurs fleurs en cire rose, et la narine, presque aussitôt, baigne dans l'écœurante odeur sucrée. Ça et là, de grands cercles de plumes éparses, chacun signifie un meurtre d'oiseaux, mais les oiseaux chantent comme ils n'ont jamais chanté. Il y a ce qui est mort et achève de pourrir, et ce qui est né, qui se mêle inextricablement à lui, et timidement encore l'écarte ou s'en nourrit. L'âme et le corps, eux aussi, hésitent sur le seuil de la vie nouvelle. Cette hésitation, une fois de plus, leur sera-t-elle fatale, et l'attente sans fruit prolongée? Ou prendront-ils le suprême courage de se perdre, de s'abandonner? C'est cela peut-être que le monde attendait d'eux, et son appel ne quêtait ni un maître, ni un témoin, mais un complice. Ce complice qui, depuis si longtemps, se refuse, par peur de trahir son être le plus essentiel. Voyez cet homme, dit la rivière, qui ne sait pas quitter son orgueil d'homme en venant à nous, et qui veut comprendre avant que de sentir. Qu'il se fasse rivière, et il n'essaiera plus en vain d'épeler mon langage. Qu'il devienne un arbre, dit l'arbre, et il saura ce que disent le vent et la terre, et le poids de cette chaude robe d'or que le soleil nous donne et nous retire au seuil de la nuit. Homme, reprend la rivière, risible homme silencieux, les mains parmi les feuilles et le sable, regarde le bûcheron ton frère qui me longe, l'air innocent. Je le hais, je sais ce qu'il médite, mais sur lui tu peux prendre exemple, car à l'image de la truite qu'il va saisir, il se fait poisson tout entier. Souviens-t'en, tu ne comprendras rien à quoi tu n'es d'abord profondément ressemblé. Obéirai-je? Air de la solitude, 1945.